والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. Dersa me îro nefeqê behsa nefeqê ebda dilê wan, nefeqê wan, kisvetê wan. Ew dengî tê ya? Dengî tê? Erê wan. Dengê çi ye? Tam sekinî. Wala Ya divê kî. Destê xwe nede tiştekî ye, tişkî neleyîstime. Belê, eleyhî li ser şexsê ye kîfayetu reqîqîhî, kîfayetê ebdê wî, yanî tiştê ku îhtiyacê wî ye. Ey were were kîfaye kîfayetu reqîqî nefeqeten we kîsweten a were a. Kîfayetu reqîqîhî, kîfayetê ebdê wî, lê ca li serê kîfayetê reqîqê wî kîfayeta çi nefeqeten we kîsweten Ava cilî xwarinê wî, vexwarinê wî, cilê wî. We în kane kole e'ma, kor be, we zemînen, nexweş be, we mudebberen û eqla tedbîrê pê re hatibe kirinê, we mistewledeten, weled jê çêkiribe cî, îca heqê wî nefeqe mefeqê wî çi be êdî? Li hedîsî Mislim, hedîsa Mislim Gotiye, Lil memlûkî taamuhu we kiswetuhu, Ji memlûkê re ye xwarina wî, cilê wî, zêra wî ye, heqê wî ye, gere bidê kê tazî nabe. Wela yukellefu minel amelî ma la yutîqu, û ji emelê îş jî çi di quweta wî de nîbe wî zorlemiş nake. Wela şey'e ale seyyidî bil mukatebî li îstiqlalî, ê ku heqda kîtabetê pera kîre gotiye eqa pere bîne te azad bikim û ew jî ji xwe re ji bo perê xwe dixebite ya xwe dide uğraşmış ji bo pera bîne, a ti tiştekî wî li ser seyîdê tune çimkî misteqil e. Yanî ew heqê heqê wî koleyê midebir tune e, eqla kîtabetê pera tê kirin. Ê ê mukateb tune, ev ê mideber heye. Ha. Ê mideber çi ye, ê mukateb çi ye zona? Ê mukateb ay ku eqda kîtabetê gotî kîrê gote te xwe pere bînî ji te azad bikim. Tamam. Ê mideber dibê kî ku ez bimirim te azad bikim. Ha, tamam. Îca ê mideber ez bimirim te azad bî ji ana de pere nedê tişkî nedê xwarin marine nedê ke ji biçîna bimire Ma çi ne tê belî ye wê pere kîngê, ne belî ye wê kîngê bimire. Belê. Îca aleyhi kîfayetu reqîqîhî nefeqeten ve kîsweten min galibî qûtî reqîqî, reqîqîl beledî, ji galibê qûtê kolê bajêr we edimî û vexwarinê û pêxwarinê wan ve kîswetîhîm, cilê wan, minel hintetî, ji genim, ve şeîrî, ji ce, ve zeytûnî, ve zeytî, Ji yaxê welqutnî, ji pembû welkitanî, ji kitan cilê kitan wesofî ê hirî we xeyrîha. Ewana tevla. We yuraa rîayeta vî tê kirin. Halu seyîdî fîl yesarî wel îsarî halê seyîdê zengîn e, feqîr e. Feyecîbû ma yelîqû bi halîhî tiştê ku layiqê bi halê seyîdê ye neyê kurê. Min refî'il cinsil galib, refî'ê cinsê galib ve cins xesîsî. Çeşitekî qelîtelî ye, qelîtesiz e, mane. Yanî heke ku mêrik zengîn be tabî tiştê galib yanî refî eger ku feqîr e, dûrmayî nexweş e ê xesîs. Mane. Wela yekfîl îxtîsaru ala setril ewretî, sadece ewretî tenê dê qapat bikim rayê nika ji derva de na. Mane. Ebû Xezalî, Ebû Xezalî gotiye, La yekfî setru ewretî qalel Xezalî bî bîladîna. Bi bajarê me nabe, çimkî ji bajarê me sar e. Mane. Bi xîlafî îhtîrazan an bîladî Sûdan, bajarê Sûdanê wan dira germ in, demekî îfa dibe yanî. Yanî ew sadece ewret yeterlî ye, ew demekî karin ê xwe yê dinê tazî bikin mene. Yanî cilê ku binya çokê de be, seriya navikê de be yeterlî ye. Yanî mesela van bajarê sar ez olan, yanî gerek cil temamê wî bigire ha. Ama bajarê germ be, bajarê germ be tişkî nabe. Barzanî wekî Siûdî Erebistan tişkî nabe. Medînekî sar e wele. Medîne sar e ma Sûdan wan erê qey germ e. Ê Sûdan germ. Belê. Ve yusennu en yunawilehu mimma yetena'amu bihi yanî seyîd divê jî kole bike ji wî tiştê ku Xweda nî'met dibe pê eynî wî tiştê ku bixwe bide seyîd kolê xwe jî. Min taamîn ji xwarinê we edîmîn ji bêxwarinê. We kîswetîn ji cila çima seyîd dirêjî balê ve bike lil emri bidalike emrkirina bi dirêjkirina balê ve fi sahîheynî di hedîsa Muslim Buxarî de evî emrî jî el mehmûlî alel îstihbabî ku hatiye hemilkirinî ku yanî sunet e, ferz nî. Mel. Welew kane seyyidu ye'kulu ve yelbesu dûnel layiqi bihi el mu'tadî galiben, eger seyyid dixwe, vedixwe, cil li xwe dike ema kêmê layiqê pê, gorî adetê galibî, buxulen cimrîtê dike, ew riyaden, riyadeten, sofîtiyê, şêxîtiyê dike. Qîle lehu. Ez zonan, welew ew evya lewê wesliye nîne? Welew kane seyyidu yekulu ve yelbesu dune layiqi bihi el-mu'tadi galiben, evya ewha be jî dîsa normal, heqî. He? Normal e heqê wî an galibî. Bixulen ew riyayeten qîle lehu el-îxtisaru fî reqîqî ala zalike ve sahîh leh. Ve qîle lehu cewab o. He? Ve qîle lehu cewaba wî ye. Cewaba wî ye? Erê. Na na na. Welew kane seyyidu ye'kulu ve yelbesu dune layiqi bihi el-mu'tadi galiben bixulen ew riyadeten qîle lehu ey seyyidê ra bê gotinê qîle hatiye gotin lehu el-îxtisaru fî reqîqî ala zalike ku ew çawa li xwe dike mesela bixulîtiyê dike eger sofîtiyê dike bila bûye wey kolê xwe ke jî. Qîle ew gotiye. Îca wesehî leh. Yanî ew timayiyê bike jî gere baş bide kolê xwe. Belê. Bel yelzemhu riayetul galib. Tamam. Ew riayeta galibê dike yanî ku cimrîtiyê dike, sofîtiyê dike, efendim cilê nexweş li xwe dike ya zivrik li xwe dike bira wisa neke. Çi kole. Na na ew ê xwe wisa dike jî bira ê kole wisa neke. Belê. Belê. Ve tesqutu bi mudiyî zemenî. Derbasbûna zeman saqit. Ez zonan di vir de tiştekî önemlî heye. Yanî mesela nefeqê qerîbê û nefeqê kola evana bi mudiya zemenê saqit dibin. Ama ew ê pîrekê bi mudiya zeman jî saqit nabe dibe deyn dikeve stiyê meriv. Heqê pîrekê jê dina bêtir e birê min. Yanê ji xeyrî bêtirbûnê yanê saqit nabe a. Zeman derbas bibe jî dibe deyn dikeve stiyê te. Ev bêtirbûn çi ye? Saqitnebûn bêtirbûn bû loma ne ku saqit nabe. Bêtir e loma ku saqit nabe. Belê. Yanê tu awa bêje bê rojkî tu jinik bi tenê bê filan tu bêlî ku bira here kêfa xwe here û were û bê neyê selam yanê wekî ku tu çî serbest bî bira jî serbest e tu sa qebûl dikî? Na. We ya xwe de jinik mala xwe mala te dibîne ama mala bavê xwe mala te nabîne xwe nabîne. Ne. Wisa be heqê wê jî wisa ye. Ne. Ve tesqutu bi mudiyî zemenî bi mudiya zemen saqit dibe ve yebî'ul qadî fîha di nefeqê kolê de malehu malê seydê difiroşe în îmtene'a mînha eger mena beş dayîna nefeqe kema fî nefeqetil qedîmî. Ne. Feîn feqedel male seyîd mal tune be. Qayb kir. Emerehu ew ê emrî bike bî bey'îhî. Ne. Ey bifiroşe. Emerehul qadî bî bey'îhî ez zonan. Feîn feqedel male eger ku mal tune ye ku serê serf bike, emerehu ê qadî emrê seyîdî bike bî bey'îhî bê bifiroşe ew îcaretîhî ya wî bi îcare bide ew îhtaqî ya wî azad. Ez zonan mal qayîb kiriye çawa yê bifiroşe min fehm nekir. Ew ê Şimdi kole malekî bi serê bise deqekî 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 ez zonan binê ew ê kole bifiroşa. Yahu da sabirna awarê. Ez fe in feqed el male emera bi bey'ihi bey'a kole ew kole froşe ha. Yani kole froşe. Tamam. Mal froşe. Tamam mal çu yani alo. Ego ya wê kole froşe ya bicaret da ya wî azad kevin ya ihtaqiye. Ere ya. Bele zulam. Fe in lem yef'al eger ku neke nefroşe icara nede ya ihtaqi neke ba'ahu qadi qadi bifroşe ew ecerehu ya icaret de. Tamam. İca peki frotan ve hel yebi'u şeyen feşiye hin bifroşe ew yestedinu aleyhi ya ve deyn seribke ila en yeştemi'a şey'un salihun hatta tiştekî o bibe ku bisalha yebi'u bifroşe ma yefi bihi tiştekî ku pê bîne yani ew qas em bêjin pere dike ew qas serê çêbû îca wî bifroşe heqê wî bide û qediyet. Men. وثاني دوشن الصح ما في الروضة الثاني شيئا فشيئا من يستدين عليه. Evet deyn kasarı bele. ويجبر أمته على إرضاع ولدها منه. Bele. Zolamış ke cariya xu لسر şirdayina veledê xuye veledê ca okey. Veledê wê, veledê wê. Veledê wê ji Seyid. Veledê cariye ji Seyid zolamış ke teşhir bin. Ha. Ev min gayrihi ya ji gayrê Seyidi. Tamam yani Sabiye cariye hebe gere şiir bide. He. Sabiye cariye çiş merik be, çi nej merik be, zolamış ke şiir bide ki necvi be koli rabdik. Yani. لأن لبنها ومنافعها لبن جارية ومنفعة جارية له شميرك سيدة. ها شير جابي اه. معنى. ويجبر أمته على إرضاع ولدها وكذا غيره غير ولده غير ولده. أظن لأن لبنها لبن ويجي السيدة رايا أجر أف صبيج غير السيدة بتشوى لبن أبي صبي كيبه لبن ايويه Peki şiir ev ev ke seyidi ne Amerika? Çima? Çünkü menfaat cariye Amerika ra ne seyidi. Ama Ya karadi şiir efendim bir kire bir de bir cara bir de efendim ava. Bir ücret yeki bir de bir de meşantını. Sabi e kebe evim şiir gere evi ba aman zaman. Şava. Şiir seyidi ne? Tamam. Emin jinik bi mere dengim te merevi. Dîsa bir de şiir bi sabiye xu çima ev bir ki çünkü ev sabiye ve kole seyidi. Evet. بله. وكذا غيره غير ولدها جي إن فضل عنه لبن وأقف زيدبا سبيوي شيري زيدبا أو بدا سبيكي تجي لما تقدم درباس بك مقو شيري جنكي جي إيجاري جي منفعتها سيدي. تمام. وظلمش بك ويجبر أمته على إرضاع ولدها وعلى فطمه قبل حولين إن لم يضره. وظلمش بك لسر ويشير ذكرني ويشير ذكر تبالي دو صلاة أجاب شير ذكرن زرار ناديكي. ماله؟ إن لم يضره على إرضاعه بعدها. ماله؟ وعلى إرضاعه بعدها إن لم يضرها. الفرس ولا مش بك سد إرضاعها إرضاعه إرضاع سبي بعدها ما بشي بصالة إن لم يضرها أجل صرار نجينا صبي نجينا صبي بلى نجينا شنكي نجينا شنكي إن لم يضره صبي أو لم يضره دبري دو صالة كزرار نجي جسد تمام. يا بشي دو صالة كرز ولا مش كيف كزرار نجي. تمام. راست. وليس لها جنكرن استقلال بفطام ولا رضاع. من؟ يعني بشير ذكرن وبشير داين راب جنك مستقلنا أنجام مرق بيجا يعني سيد بيجا شير بدي نرين. وللحق حرتي. Heqqun fî't-terbiyetî ji jinika hur re heqekî di terbiya sebiyê de heye. Yanî çawa heqê mêrê di terbiya sebiyê de heye, heqê jinikê jî heye a hur. Belê. Feleyse liehedima eyl ebeweynî ji dê bava re ji yekî re nîne fatmuhu qeble hewlî. Sebiyê bi şîr veke, bêje bi şîr veke we ya xwe jinik sebiyê bi şîr veke di berî wî sala de mîn xeyrî rîda l-axerî, bê rîda ê din. Yanî mêrik jinikê ji nikare jinikê re bêje berî du salê sebiyê bi qede sebiyê xwe bi şîr veke ba tu bi hemile bigerî sebîkî din. We ya jinik bêje ez venim ez ê bi şîr vekim da sebî min kuştin filan bêra zor re min tike. Ca dîsa evî cumlê paşîn ca dîsa bêje seyda me got çawa nikare çawa bike. Welil hurretî ji jinika hurre heye a ku ne kola ye. Hequn fî terbiyetî heqê jinikê ji terbiya weledê de heye. Yanî heq hem ê mêrikê ye heq hem ê jinikê ye. Madem heq ji hev diyara ye, feleyse li ehedihima eyl ebeweynil hurreynî, nîne ji yek dê û bavê hurr ve bi îstiqlala xwe musteqîlen fatmuhu sebiyê bi şîr veke qeble hewleynî de îca nikare mîn xeyrî ridal axirî, rîda edinêka negire nikare. Tamam, xweş e, her ez om, rehet. Welehuma ji dê bava re heye Zalîke Fatim di berî du sala de dê bav bi herdu bi îstîşare sebiyê bi şîr vekin în lem yedurrehu zirar negê sebiyê. Tamam. Welî ehedîma ji dê re ji bavê re ji yekî ji wan re îstiqlalen Fatimû şîr ji şîrvekirina sebiyê ba'de hewleynî piştî du salê wî qediya mîn xeyrî rîdel axerî bê ku rîda edinê ka. Çima? Li'ennehema du sal middetu rîdaî tamî middê rîdaa tam du sal e. Çimkî di Quranê de dibêje kî dibê we fîsaluhu selasûne am, selasûne şehren dibê. Yanî şeş meh middê hemlê du sal jî middê çi? Middê şîrdayînê qediya. Belê bro. Wele hema ji mêrik û jinikê re heye ez ziyadetu alel hewleynî du sala zêde jî kare şî bikim. Belê. Wela yukellîfu reqîqehu îlla amelen yutîquhu yanî seyîd zorlanmiş nake kolê xwe îlla wî emelê ku di quweta wî de be lil hedîsî sabiqî ji bo hedîsa ku bêrî. Belê. Ve yecûzu. We am we tecûzû yê ser. We tecûzû ê. Muxarecetuhu muharecetuhu ye ezê qeno ya muxarecetuhu ye bi şertî ridahuma. We ye we ye ev ev muxarecet çi ye? We ye xeracun me'lûmun yueddî. Ez eva tişta dixwînim îbare ez zonan. We tecuzu muxarecetuhu yanî xeraca xeraca kole durist e. Çawa? Bi şertî ridahuma. Bi şertî We yecuzu dibê misade bike sêde. We yecuzu ji malikê re caiz e muxarecetuhu yanî xeracê li ser ebdê xwe xerac. Yanî bije mehê de te ev qas ji min re pere bîne ha rojê ev qas ji min re pere bîne. Tamam. Bi şertî ridahuma, bi şertî rida. Seyîd û ebdê. Seyîd û kole. Û ebdê, belê. Weya muxarecet çi ye? Xeracun me'lûmun yueddîhi kulle yewmin ew esbû'in. Bê rojê de ev qad pere tê bixebitî ji min re bînî ya di heftê de ev qad pere. Tamam. Mîma yektesîbuhu ji wî tiştê ku dixebite kesb dikî. Tamam. Hesbe ma yettefiqane aleyh li gorî ku tiştê kole û seyîd mittefiqê li serê. Belê. Û aleyhî li ser kolê ye elf û dewabî ên bide heywanê efendiyê. Ev elf bi sukûnî lamî kema dabetehu l-musennîfu elf mesder. Na na ez zana. Seyda ev ya ne li ser kolê ye indî ha. Ev ya însan kî ji heywanê wî hebe ger heywana xwe êm bide kê. Koleyê heye li ser koleyek hebe heywanî bi êm bide. We seqûya. Seyda ez zana. Sebeb ke. Ê demiş. Ve aleyhî li ser xwediyê heywana ye. Ha, wisa bêje. Ser xwediyê heywana elf û dewabî heywanê xwe êm bidê we seqî wa wan avê bida wan. Ez olam ya tê wê berdî ya tê tê wê berdî te birara çolê ji xwe bixwe ya jî di axurê de tu wê ji birçîna nabe tu bikujî. Nikarî berdî qey dikarî berdî zarê xelqê ye. Ê na na yanê ê di axurê de tu bê bê êm û bê av birçîna bimre. وعليه علف الدواب كما ضبط المصنف مصدرا وسقيها سقيا الدواب لحرمة الروح. حرمتها أو حياة وان بله. ويقوم مقامهما قائل مقام علف السقي تخليتها وبردة لترعى. جبوك بشرة وترد تريد الماء وهرى عظيظة. فإن ألف ذلك أجل إن ألف ذلك هي اگر حیوانک الیف به یعنی حیوانک ارجیل به حیوانک کوبینی به ابا. هيبوي به اره اره آه. فإن امتنع اگر كو منع نكه. اجبر في المأكول على بيع أو علف أو ذبح. طبعا. اگر كو ميريك نچه ایب نده که بیز والله مشکرنه حیوانات گوشتی و تی خوارنه یا بفروشه. یا شی بجت او بك الف شرابيني یا شرجي. بله بله. وفي غير مأكول دا على بيعين وعلفين يا تي بفروشي يا تي ابني. آره. صونا لهاش حيوان راعني 30 صونا محافظة بش 30. بله. فإن لم يفعل أجاك هناك ناب الحاكم عنه في ذلك على ما يراه ويقتضي الحال أو حاكم دو سويدا أو يكي أجرت بك بجا إم بديك فلان بك بلا. من ولا يحلب من لبنها ما يضر ولدها. من حيوان شير نادوش أو شير بخنديك وزار بجينا شيركاوي. أنا. وإنما يحلب ما يفضل عنه شيركاوي زيدي. والله أنا زرار الدن شيركاوانش. ها؟ يعني تيرا وان نايل النبي قيا برجوان دقرا. تمام؟ يعني أذم يعني تيرا سخلكي وان تام نايلن أذم. وما لا روح له أو ما لوي كب جانلين كخناتي وكي أمجن جهك عاوية وداري خانكي ويه جاد أي خراب لا يجب عمارة ما عمارتها ولا يكره تركها تركه جنة مكروها إلا إذا أدى إلى الخراب عرب الخرابية فشيء خراب. ويكره ترك سقي الزرع والشجر عند الإمكان. مكروه ترك أفضينا زراعة دارا وقت الإمكان أفضيني هذا. شفتي الزراعة باغچه و یا تک مرد تینه ساده جای مرد تنینین حقیقة خلقی اجتلاعی. شما حذرا من إضاعة المال جبو مال ضايع نبا والله أعلم خدك. بله أصابكم الله خيرا كثيرا. بله زونا امانت خدا بخاطره.